Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kang kahurangan. Sararo kita sa satong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawing na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon. Pagpaklay ang
Maray na hapon po sa inyong mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog kan simbahan asin pag-atender kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pagpicture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po, maluhod po ang gabos. Horatio Emperata, pamibilaban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, sa ngaran ka nama asin aki Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat tulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin naotob an sa imong kabutan, na atamanon an kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatian minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaaban, uli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugak ang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibiri kang kung hindi ka mamumuto na Ama. Sa sae mo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa piligrunin mga kalamidad, natural man o kagibuan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na magang mga responsabling paraataman kan sa imuli na lang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, kanaki, Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat Diyos maray na hapon po sa indong mga tugang. Ngunyan po, Sabado, Misa Antisipada, kan ika-17 Domingo kan ordinaryong panahon. World Day of Grandparents and the Elderly, Philippine Mission Sunday. Ang satuya pong mga mas intention, siyo ang mga minasunod. Pasasalamat kan mga minasunod. Mr. and Mrs. Rolando and G. Chua family. Thanksgiving by Yanson family. For the gift of life, John Oscar Imperial D. By Mr. and Mrs. Joel and Pauline Imperial D. and family. For successful career in good health, long life to the whole family. By Mr. and Mrs. Gregorio Abitan and family. Thanksgiving of the following: Figuracion family, Mr. and Mrs. Armando Montero and family, Mendizabal family, Atos family, Mendoza family, Obosan family, De La Cruz family, Mendoza family, Balieta family, Santorce family, Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relosio and family, for the special intention offered by Matosinos family, for safe travels of all those who are traveling, especially Balilo, Ichalose, and Basquinas family, by Jason Basquinas and family. Special intention by Estelita Mendones, Mendoza family, for healing in full recovery of Ed Mendoza, by Mendoza family. For the eternal repose of the following souls: Efren, by Eva Flores, Mililef, Dulot Canmera Fuentes family, Adelaida Blandino, Dulot ni Willie Llorera and family, Porfiria Pilomino, Dulot ni Rosemary Lorejo and family, Andrea Lete, Dulot ni Beth Brosas, Randy,
by Anonymous. Juan, dulot ni Denny Palangka and family. For All Souls, dulot kan Mendizabal family. Rogelio Jr., Salvacion, Lailane, Patria, Rogelio Sr., dulot kan Figuracion family. Lilian, George, Jumarten, George Jr., Consuelo, Arthur, Jose, Rose, Mary Queen, Mary, Petra, Amado, Hermenegildo, Pilomena, Enrique, Leonila, Mandoy, Insang, Sofia, Ignacio, Richard, Salvador, Luz, Manuel, Vicente, Marcel, Tessa, Uncle Tom, and All Souls, dulot kan Jimenez family. For Gabriel, dulot kang Aguilar family. Ronald Joseph, dulot kang Cano family. Domingo and All Souls, dulot ni Cynthia Arcos. Angel, Ricarda, Eduardo, Erminia, Alfonso, Teresa, Josilita, Romeo, Michael, Mark, Manuel, Maria, dulot kan Mendoza family. Angeles Senior, Vanji, dulot kan Monsalvi family. Roger Senior, Rosario, Jose, and All Souls, dulot ni Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relosio family. For All Souls, by M.R. Sa liwat po maray na hapon, nahiling kan mga disipulos kung gurano kaharani si Jesus sa Ama, kan mahiling ninda na siya namimibi, kung kaya sinda nagdulok sa iya, asin naghagad natukduan na mamibi sa Diyos. Sa iyang mga parabola, itinutukdo ni Jesus na ang pagpamibi sa Diyos dapat maging siring sa paghagad nin tabang sa ugos na katuod, sa mantangang banggi, o paghagad kang kakanon kan sadit na aki sa iyang ama.
nagsasarig na itatao kan Diyos saan sa tong mga kaipuhan. Hagadon ta ki Jesus sa tabang kan Espiritu Santo, nalugod kita maging ugo sa Diyos, asin dai kita masupog, na magrani asin maghagad ning tabang. Magkusog lugod an sa tong buot, nadadangugon kan Diyos an sa tong mga pamibig, susog sa saiyang kadunongan. Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos sa pagpuon. Agustasin magdirigong, anal na banwaning Diyos. Magawitasin magpasalamat, magsamasin magumaw sa Diyos. Magawitasin magpasalamat, magsamasin magumaw sa Diyos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ngunyan na aldaw na ini, pigsiselebrar ta po ang kafiestahan ninda San Joaquin asin Santa Ana, mga magurang ni Birhen Maria, lolo asin lola kan satong kagurangnan Jesucristo. Ang tugon ni Pope Francis puon kan 2020, ang Domingong pinakaharani sa fiesta ninda San Joaquin asin Santa Ana, ipagsiselebrar na World Day of Prayer for Grandparents and the Elderly. Sa misang ini, ipinagpapasalamat ta ang biyaya kan satuyang mga lolo asin lola. Punan ta ang selebrasyon sa pag-ako kan satong mga kasalan, nagsasarig sa pagkaherak kan mahal na Diyos. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibig sa kaguranan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Awitan ta ang mamurawayon na Diyos. Asin sa daga katulinom, asin sa daga
mamigbi kita. O Diyos, para surog kan mga nagsasarig sa imo, kun mayo ka, mayong pusog, mayong banal, padakulaasa mo an sa imong pagkaherak, tanganing huli ta ika an nagsasakop, ika an nagmumunda, an mga karahayan na minalipas, gamiton ming gayong ngunyan, tanganing ang mga bagay na nagdadanay, sa muunang matungkusan. Huli ki Jesucristo, ang kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Si Abraham nagpamibi sa Diyos, na ilikay ang Sodoma sa makuring padusa, asin dinangog siya nin Diyos. Siya an anino ni Jesucristo, an satuyang tagapagpamibi, sa Ama na ilikay kita, sa daing sagkod na padusa, huli sa satong mga kasalan. Himateon niyato an inot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Genesis. Kay itong mga panahon, tinaramanin kagurangnan si Abraham. Dakol ng marayan sumbong laban sa Sodoma, saka Gomora, asin grabe na ang kasalan ninda. Kay puwan magduman ako, tanganing maaraman ko kung totoo o bako ang mga sumbong na nadangog ko. Dangan, naghali ang mga lalaki, asin naglakaw pasiring sa Sodoma. Alagad, nawalat ang kagurangnan sa kaibahan ni Abraham. Nagrani si Abraham sa kagurangnan, asin naghapot. Ipapadagos mo mananggad ang pagtunaw sa mga matanos, kaiba kan mga maraot. Halimbawa, iguanin 50 matanos sa laog kan syudad. Tutunawon mo pa daw yan. Dai mo daw papatawadon ang syudad. Tanganing ikaligtas ang 50. Aram kong dai mo gagadanon ang matanos, kaiba kan maraot. Dai mo gigibuhon iyan. Kung gibuhon mo iyan, madadamay ang mga matanos sa pagpadusa kan mga maraot. Imposibleng gibuhon mo iyan. Matanos anukom kan bilog na kinaban. Kung makakuha ako ng 50 matanos na tao sa Sodoma, papatawadon ko ang syudad huli sa senda. Ang simbag ning kagurangnan. Nagpadagos si Abraham. Patawada ako, kagurangnan, tanangahas akong makiolay sa imo. Ako nasaro sa ng tao, asin mayo ning diretso na magsabi nin anuman. Halimbawa, 45 sa ng matanos, an idtuon, tutunawon mo pa daw ang bilog na syudad, huli kulang nin 5. Nagsimbagan kagurangnan, dai ko tutunawon ang syudad. Minsan, 45 sanaan matanos na tao duman. Nagpadagos pa si Abraham. Kunigwa sa ng 40. Huli sa 40, dai ko tutunawon ang syudad, ang simbag nin kagurangnan. Dai ka manlugod maanggot sa kagurangnan, huli ta maapot pa ako. Halimbawa, 30 sanang idtuon, anapot ni Abraham. Dai ko tutunawon niyan, kung makakuha ko nin 30, ang simbag nin kagurangnan. Nagsabi si Abraham, patawada ako kung ako nangahas na magparapakiolay sa imo, kagurangnan. Alagad, paano kung 20 sanaan makuha? Nagsimbagan kagurangnan. Dai ko raraaton ang syudad, kung makakuha ko nin 20. Giraray, nagpadagos si Abraham. Dai kalugod maanggot sa ko. Kagurangnan huli ta ini sana ang sasabihon ko. Halimbawa, 10 sana nanggadan makuha. Nagsimbagan kagurangnan. Dai ko rarauton ang syudad kung may makuha akong 10. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Sa aldaw na ako nagpatawag,
Pinapasalamatan ta ka kagurangnan, sa bilog kong puso, sa atubang kan mga Diyos, inaawit ko an sa imong kaumawan. Minado ko ako sa atubang kan sa imong banal na templo, asin minaumaw kan sa imong ngaran. Huli kanda na imong pagkamuot, asin kaimbudan. Huli taan sa imong ngaran. Asin tataramon, ginibo mong halakaw sa gabos. Kan mag-agrangay ako sa imo, nagsimbag ka. Huli kan sa imong kusog, pinakusog mo ako. Huli tamaski ikayaon sa kaitasan, an mapakumbaba sa imong inaataman. Alagad an mapaabaw-abaw, maski sa harayo, sa imong namidbidan. Maski ako maglakaw sa tao nin kasakitan, iniingatan mo an sa kong buhay. Linalabanan mo an mga anggot kong kaiwal. Asin, iliniligtas mo ako, huli kan sa imong kapangyarihan. Uutubonin kagurangnan ang katuyuan niya para sa ko. Kagurangnan, ang sa imong pagkamuot, mayunin kataposan. Tapusin mo ang trabaho na sa imong pinunan. Aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Sa paagi kan mga pamibi ni Jesus, kan siya nagsakit asin nagadan sa krus. Kita ilinigtas asin naparani sa Diyos. Saro ining pangapudan, na dai kita masupog na magrani sa saiya. An ikaduang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, kung binunyagan kamo, ilinubong kamo kaiba ni Kristo. Sa bunyag na iyan, binuhay kamo liwat kaiba niya. Huli sa pagtubod nindo, sa kapangyarihan ng Diyos, na iyo ang nagbuhay liwat ki Kristo. Kaidto, gadan kamo, huli kan sa indong mga kasaalan, asin huli ta mga pagano kamo, na mayo kan katugunan. Alagad tinawang kamo ni Diyos, nin bagong buhay, kaiba ni Kristo. Pinatawad kita ni Diyos kan gabustang kasaalan. Pinara niya sa listahan ang satong mga utang. Sagkod ang mga pagsusundon na kaiba kaiyan. Hinali ang gabos na iyan sa paagi kan pagpako kaiyan sa krus. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan.
Sarong aldaw, namimibi si Jesus sa sarong lugar. Pakatapos niya, sinabihan siya kan saro sa iyang disipulos, "Kagurangnan, tukdui man kaming mamibi." Arog ki Juan na nagtukdo sa iyang mga disipulo. Sinabihan sinda ni Jesus, "Kun mamibi kamo, ini ang sabihon nindo, Ama, sambahon ang ngaran mo, dumatong lugod ang kahadean mo, itao mo sa muya ang samong kakanon sa arualdaw. Patawada kami kan samong mga kasalan, siring kan pagpatawad niya mo sa mga nagkakasala sa muya. Hare kami pabayae na madaog nin sugot." Sinabihan pa niya sinda, "Halimbawa sarong matangang banggi, nagduman ka sa imong katuod, saka nagsabi ka sa iya, Katuod, pasublia ako nin tulong tinapay. Nag-abot kaya ang sakong katuod na nasa pagbaklay, asin mayo akong ikakapakakan sa iya. Ini naman ang simbag sa imo kan katuod mong nasa laog kan harong, dai mo ako pagribukon, sarado na ang pintuan, asin nakahigda na kami kan mga aki ko. Dai ako makakabangon, tanganing tawan ka kan kaipuhan mo. Sinasabihan ko kamo, maski habo siyang magbangon, nganing tawan ka kan hinahagad mo, mabangon na sana siya, asin matao, bakong huli ta magkatuod kamo, kundi huli kan kapipirit mo. Kaya, sinasabihan ko kamo, matao bakong huli sa saindo, maghagad kamo, asin tatawan kamo, maghanap asin makakakua kamo, tumuktok asin bubuksan kamo. Huli ta ang lambang naghahagad, maako. Ang naghahanap, makakakua. Asin ang nagtutuktok, binubuksan. Sisay na ama, ang mataunin halas sa iyang aki, kung sira ang hinahagad kan aki. O gapo, kung tinapay ang hinahagad. O matao daw nin uyang kung sugok ang hinahagad. Kung kamunganing mga maraot, tataong magtaunin marhay na mga bagay sa saindong mga aki. An ama pa daw, nayaon sa langit, dai magtao kan Espiritu Santo sa mga naghahagad sa iya. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Tanda pa po nindo kung paano kamo nakanood magpangadji. How did you learn to pray? Sisay, an inot pong nagtukdo sa indong magpangadji, manguros, mag-memorize nin prayers. Para sa kadaklan po sa satuya, nakanood kitang mangadji dahil kan satuyang lolo asin lola. Narurumduman ta ang satuyang lolo, nagluluhod sa laog kan simbahan, o si lola, na naghihinghing bago magkaturog na magpangadji nin Santo Rosario. Ang mga lolo sa lola, dai po nag-homily siring kan mga padi. Pero ang buhay ninda, sarong magayon na homilya, manungod sa pagtubod, sa paglaom, sa pagkamuot. Dear friends, on this Sunday, we are celebrating World Day of Prayer for grandparents and the elderly. Dahil ngunya na aldaw, ining Sabadong ini, kafiestahan kan lolo asin lola ni Jesus, sinda San Joaquin asin Santa Ana. Digdi po sa Ebanghelyo tango niya na Domingo, nagsabi ang disipulos ni Jesus sa kagurangnan. Sabi ninda, "Kagurangnan, tukduan mo kaming magpangadji." Pero bago pa man sinda simbagon ni Jesus,
Bago pa man nga ni sinda maghapot ki Jesus, nainot na nindang nahiling an sa indang maestro na nagpapangadji. Aram ninda na an sa indang maestro nagsisilensyo sa pagpuon dangan sa pagtapos kan aldaw. Digdi pa sana, tinutukdoan na po sinda kan kagurangnan kung paano an magpamibi. Kadaklan na beses arog po kaini ipinapasa an ugali nin pagpapangadji. Hali sa sarong henerasyon, pasiring sa sarong henerasyon. Sa paagi nin pagsabuhay, nin witnessing. Totoo, yaon po ang mga formula of prayers na pasil i-memorize. Our Father, Hail Mary, Glory be, Apostles' Creed. These are good helps. Dahil pagdai pa kita taong magpangadji na solo, pwede kitang mangadji kan memorized prayers. Minsan nga ni may edad na kita, very helpful ang vocal prayers. Pero mas epektibo po na pagtukdo nin pangadji ang pagsabuhay kan tawong nangangadji. Pag nahiling kita na nangangadji, mas pasil pong arugon kan mga aki. Dipisil pong tukdoan ang aki na magpangadji kung daiman kita nahihiling na nangangadji. Iyo po ini ang regalo sa tuya kan sa tong mga lolo asin lola. Tinutukdoan ninda kita, bako sana kung ano ang papangadjion, what to pray, kundi kung paano magpangadji, how to pray. Not just what to pray, but how to do it. Dahil sinda, aram ninda kung paano inigibuhon faithfully, dayupot, sa araw-aldaw. Nahihiling taan sa tuyang mga lolo asin lola, dahil napapagal magpangadji. Sa mga aldaw na maugma, mapangadji. Sa aldaw na mamundo, mapangadji. Nasisimbag man ang pangadji ninda tulos-tulos, o pinapahalat man sinda kan Diyos, kan simbag, naghihinguwa man giraray sa pagpangadji. Kaya nga ni, bako dahil gurang na, asin maluya na ang sarong tawo, day po buot sabihon na mayo ng halaga, na mayo ng pakinabang. Ang sa tuya pong kinaban, ang paghiling sa mga tawong may edad, ang paghiling sa mga tawong gurang, mga pagabat, mga itatapok na, discards of society. Sa katunayan, bako sa naiyan totoo sa mga gurang, ang kinaban, hinihiling ang tawo, susog sa pakinabang. Pagmayo ka ng pakinabang, day ka naman kakahurunon. Pero pag may pakinabang, pirming nakadukot sa imo. Alagad ang dignidad kan tawo, day po nakadukot sa pakinabang. Ang dignidad kan tawo, day nakadukot sa edad o sa kakayahan o sa kayamanan. Hilingon ta po si Abraham sa first reading, sa punto pong ini kan binasa ta, si Abraham po gurang ng marhay, maluya na anhawak. Alagad, dahil man sa nakan pagkagurang ni Abraham, pano siya nin kadunungan, asin pagsarig sa mahal na Diyos. Tiwala si Abraham na marahayon ang Diyos. Kaya kan naaraman ni Abraham na buot padusahan kan Diyos ang siyudad nin Sodoma, aram po nindo kung anong ginibo ni Abraham, naki-negotiate. Sabi niya, kagurangnan, kung igwa kang mako ang 50 tawo na marhay sa siyudad na iyan, papadusahan mo. Sabi niya, sabi kan kagurangnan, kung may 50, dahil ko papadusahan. Sabi niya, kagurangnan, totoo para kasala ang siyudad na iyan. Paano kung may 40 marhay na tawo dyan? Sabi kan Diyos, sige, kung may 40 marhay na tawo sa siyudad na iyan, dahil ko papadusahan. Sabi ni Abraham, kagurangnan, kung may 30, kung may 20, kung may 10, kung may saro sa ng marhay na tawo sa siyudad na iyan, papadusahan mo.
Sabi kan kagurangnan, kun may 30, may 20, may 10, may sarong tawo akong makua, sige, dai ko papadusahan. Abraham stands as mediator, tagapag-ultanan. Abraham stands as an intercessor. Dahil kadaklan na beses, ang tawong may edad, tiwala sa Diyos. Aram niya, midbid niya ang Diyos. Tiwala siya sa karahayan kan Diyos. Kaya nga ni makusog ang buot na maghagad sa Diyos. Totoo po ini sa mga tawong may edad. They are also our intercessors before God, our mediators before God. Naramduman ko po ang sa kuyang lola, kan kaibahan ni Pasya, kasabay ming nangangarap. Kada achievement, yaon siya ma-celebrate. Kada award na makukuami, yaon siya tanganing ibahan kami. Pag may okasyon, maatindir siya. Dawa kan maluya na siya asin naghihilang nin cancer. Presente sa mga aki asin mga makuapo. Kaya kang naghihingagdan na siya, mamundoon kami dahil daimi na siya makakasabay sa pangarap. 2 weeks from now, we will celebrate the feast of Saint Dominic. And you know, Saint Dominic said something beautiful before he died. Bago magadan si Santo Domingo, sabi niya, "Dai kamo mamundo na magagadan na ako. Dahil duman sa langit, mas dakol ang maitatabang ko sa Indo." And I would like to believe that the same is true for our grandparents, even long after they have left this world. Dahil sa pagtubod mi, kaming mga makuapo asin aki mi lola, dawa kan nagadan na siya, nag-ako kami nin kadakol na mga biyaya, dahil yaon siya sa atubang kan Diyos. Nangangadji para sa mo, naghahagad nin biyaya sa Diyos para sa mo. Still helpful, still praying for us, even in the afterlife, even in heaven. Arog po kaini ang papel kan sa tuyang mga lolo asin lola, sinda na mga midbid ang Diyos, tiwala sa karahayan kan Diyos. Assignment para sa simanang ini. Kung buhay pa ang sa imong lolo asin lola, pakiibahan po sinda, ngunya na simana. Paistoryahon sinda, dangugon mo, dawa pa ulit-ulit, dawa memorize mo na ang istoryang iyan. Sabayan sinda, sa mga gigibuhon ninda, ngunya na simana. Paladan ka dahil buhay ang lolo asin lola mo. Dakol na mga tao ang naglalaom, nayaon pakutaan sa indang lolo asin lola, pero mayo kan pribilehiyo na igwa ka. Spend time with your grandparents this week. Kunyaon na sa ikaduwang buhay ang sa imong lolo asin lola, pakipamibi po sindangon niya na simana, mag-ilaw nin kandila, magdulot nin pamisa, o pangadjion ang pangadjing itinukdo ninda sa imo. Angel of God, our Father, pray the prayer that they taught you. Asin kun ika saro ng lolo o lola, salamat po, tayaon ka po sa misang ini. Siring kan ginigibo mo na arualdaw, pakidulot po ang mga pangadji mo ngunya na simana para sa imong mga aki asin makuapo. Asin kun may pagkakataon, makiistoryahan po sa mga makuapo mo, mag-video call sa inda, awitan sinda, kaipuhan ni po kamo. Mga tugang ini pong pagselebrar ta kan World Day of Prayer for Grandparents and the Elderly, bako sa ng aldaw tanganing magpangadji para sa inda, kundi aldaw tanganing makanood sa inda. Pasalamatan ta po sinda, sumangayaon pa sa kinakban na ini, pati sumangayaon na sa kaibahan
kan mahal na Diyos. San Joaquin asin Santa Ana, ipamibi nindo kami. Tindog po kita, simbaguntaan, tataramon kan Diyos sa pagpahayag kan satong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kang gabos na nahihiling asin dain nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Hesu Kristo, bugtong naaki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, uli sa iya nagkaigwa kang gabos, uli sa satong mga tawo asin hulik sa satong kaligtasan, nagilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kang panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyo sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuukan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. An sa iyang kahadean, daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtauning buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagi kan mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ning pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kambuhay sa maabot na panahon. Amen. Tipununtaan sa tuyang mga pamibi, sabihon ta, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, danay na magpahayag kan pusog na pagsarig, sa pagdatong kang kahadean kan Diyos. Ang kahadean ning pagkamuot, katanosan asing katuninongan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing dawa sa tahaw ning kasakitan, magpadagos kitang mamibi, asin dainanggad magpadaog sa mga sugot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mapasatuya ang kakanon, na kaipuhan sa arualdaw, asin ang kadakulaan ng puso, na magpatawad kan sa tuyang mga kaiwal. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, tabangan kang kagurangnan, sa pagpasan kan krus ninda, kan sa indang kahilangan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, makapmansay sa lawog kan kagurangnan, sa iyang harong, sa paraiso sagkod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa hilom, girumdumuntaan sa tong mga personal na kahagadan, pati ang mga tawong pinangakong ipagpapamibi. Langit nun na Ama, nagpapasalamat kami sa imo sa paghimati mo sa mo. Pakitabangi kaming danay na magsarig sa imong pagkamuot, asin mag-ako kan sa imong kabutan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eukaristiya.
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, pakiakoa ang mga atang na idinudulot mi, hali sa imong pagkamatinao. Tanganing an mga urog kabanal na misteryong ini sa bagsik kan sa imong grasya, magpabanal sa mo sa pamuhay-buhay ngunyan, asin magdara sa mga kaugmahan na daing kasagkoran. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso, initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Makangangalas ang gibo niyang ini, huli kan misteryo Pascual, nahali sa kasalan asin sakal kan kagadanan, maapod kami sa kamurawayan na ini. Nangunyan, masabi kaming lahing pinili, hadeng pagkapadi, nasyon na banal, banwaan na sinadiri. Asin ipagbareta mi minsan saen ang mga kabagsikan mo. Ika na nag-apod sa mo, hali sa kadikluman, pasiring sa makangangalas mong liwanag. Kaya sa labilabing kaugmahan, kasaro kan Angeles sa Sing Santos, sarabay kaming nagaawit kan sa imong kamurawayan. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asin an gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urugnaan sa muyang mga lolo asin lola na nainot na sa ikaduwang buhay, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami, Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa Diyos Ama, siring kan itinukdo kan sa tuyang mga lolo asin lola. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao sa indo.
hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Mga tugang uya si Yesu Kristo, aki kan Dios, makuapo ni San Joaquin asin Santa Ana. Siya an kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magkaramtasan na, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Gabos. Prayer to Saint Joachim and Anne. O Holy Mother and Father of the Blessed Virgin Mary, you guided and nurtured Mary, and under your protection and love, you watch her grow in holiness. Through your faithfulness and goodness, the will of God was fulfilled. The fruits of your virtue and faith brought salvation to the world through the birth of the child Jesus. The Word was made flesh and dwelt among us. Most holy Saints Anne and Joachim, come close to us and guide our hands and our hearts in the way of virtue. Help us to raise our children and grandchildren with gentle hearts as you did. Teach us to bring our families into the light of Jesus. Remain near to us and strengthen us on our journey to salvation. Saints Anne and Joachim, we place our petitions in your hands and ask that you lay them before the child Jesus. Obtain this favor for us. Mention your request. If it is for the greater glory of God and the good of our souls. Amen. Our Matindi- Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, nakinabang kami kan Diyos no na sakramento. Andanay na pagrumdum kan pasyon kan sa imong aki. Warasan namimibi kami tanganing ining atang na siyaman sanaan nagtao sa mo sa dai masabing pagkamuot magdara sa samong kaligtasan. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw Matukaw po mo ng gabos sa diit na paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa tada asin Philippine Mission Sunday. Anatipon niya to sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 38,734 pesos and 70 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 5,124 pesos and 65 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 8,462 pesos. Ngunya na Domingo, Hulyo 27, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan, asin tada Sunday. Kung saan i-offer ta po ang satuyang tada canister sa offertory. Siring man, ang mga kapadian asin seminarista sa Diocese nin Legazpi, magkakaigwa nin One Voice Part 2 Dinner, Concert for a Cause sa Oktubre 10, alas 6 sa Pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center. And proceeds kan mga kanasabing aktibidad para po sa ongoing formation nin bago asin mga masurunod na padi sa Diocese nin Legazpi. Sa maawot po magbakal nin ticket, available po ang ticket sa opisina. Mawot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Mga anonymous, 10,000 pesos, 6,000 pesos, 5,000 pesos, 550 pesos, 400 pesos, duang anonymous, 1,000 pesos, duang anonymous, 500 pesos. St. Agnes, batch 69 and 73, na 1,000 pesos. Arlene Chabineya, 900 pesos. And Janet Baldon, 500 pesos. Mr. and Mrs. Michael Covilla, 300 pesos. Jos Mabalos po.
Salamat man po sa Indo. Nalingaw po ako na i-announce na ngunyan ang Tada Sunday. Kaya kung may dara po kamo na canisters, pakitaon na lang po digdi sa muya sa likod after the Mass. Salamat man po sa mga naglingkod sa misang ini ang sa tuyang liturgical ministers, asin sa Indo po sa pagpartisipar nin aktibo sa misang ini. Happy Catholic Grandparents' Day po sa Gabos. Imbitaran mi po ang gabos na mga lolo asin lola na yaon digdingon niya na magtindog, gabos na elderly, kasabay na po ang gabos na senior citizens. Pati po ang mga yaon sa live stream, bibindisyonan mi po kamo ngunyan. Tindog po ang gabos. Sa mga nakatukaw, sabayan po nindo ako sa pagpangadji para sa inda. Loving God, bless all our grandparents and elderly, those gathered with us here today, those who cannot be with us, those who are bound in their beds at home, and those who have gone to be with you. You have made them keepers of memory, bearers of faith, quiet strength of our homes. May they heed your call to share their wisdom and faith with us. May they have the courage and confidence to hand on your gifts to us of experiences and knowledge, of stories, songs, memories. May they continue to learn and grow with us day by day. Sustain them in strength and peace. Bless them with length of days and joy in their hearts. May their presence inspire, their words guide, and their prayers uphold us in hope. Bless them, O Lord, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Palakpakan ta po ang satuyang mga lolo asin lola. Happy Catholic Grandparents' Day po. Tindog po kita gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ninda San Joaquin asin Santa Ana, bendisyonan po kamo asinan sa indong mga pamilya, sa ngaran kan Ama, kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.